Baik, ada lagi kayaknya masih ada. Ada yang perlu dibantu, masih ada yang bersuara. Ada, kayaknya perlu dibantu betul ini. Ada yang bersuara lagi. Tuh, ada yang berbicara dan keras sekali suaranya kayaknya perlu. Tuh, bukan di sini. Yang di atas mungkin yang soleha ada. Takut sendirian kali harus bicara. Coba ibu yang merasa mendengar yang di sampingnya berbicara angkat tangan biar dibantu. Di atas, tolong di atas. Sobat PP di atas ada yang berbicara.